Таштып аймааның улуғлар чӧбі халғанҷы тустарда удаа чыылыс сыхты. Пӱӱл часхыда хакас чонының 14-ҷі съездін иртірер чарадығ алып парғанда, ағаа турыстығ тимнен саларға киректелче. Полған ӱнес съездте пістің сағамыз полғаннар. Пу кӱнге прайзы иртпееннер. Ну, что бұрын прайзы иртпеҷең. А пу, ниме, 14-ҷі съезд, который наа сағыстар кир. Ол хайди, піс не то, что піс, ниме, советтер, мында чон пасха кӧп тоже чуртапча. Тадарлар, хакастар нимес. Аннаңар пу мындағы ӱлгӱлернең хада, пастыхтарнаң хада, прай сағысты сағынып, чтоб, ниме, читір пирерге съездке. Съездке тимненісті иң пастап аалларда родтар чыылиин иртірібізерлер. Анда делегаттарны тап, Таштып аймаанда оларның саны 50-ҷе кізі полар, чонны сағыстырчатхан сурығларны тимнеп саларға пӧгін турғызылча. Клуб чоғыл Ибіг аалда. Анда 1200 кізі чуртапча аалда. А уже 1996 чылдаң сығара клуб чоғыл. Чииттерге парҷаң чир чоғыл. Аннаңар пу 13-ҷі съезд тадар чонның резолюцияда полған, ниме, пӱдірерге ол клубты. Ам клуб пӱдірілбин халғанда, аннаңар сурыныс пар и сағыс пар, хайда ол сурығды кӧдірерге съездте. Пістің аймахта, әлі Таштыпта ли, хакас чииттерінің пірігізін тӧстирге. И оларны хайди-да ӧскірерге, ӱгредерге. Вот ол пастағы сурығ, ікінҷі сурығ. Пістің тайға, чир прай, хайди, недропользование чи ӱзӱрлеп, тузаланарға. Ӱрегі итпин, улуғ ӱрегі итпин. Таштып аймаандағыларның кӧрізінең ідӧк ағырсымнығ сурығларҷа тестегі нимес съездтерні иртірер кирексініс полыбысты. Кӧдірген сурығлар анда пӱккеннер съездте. Чтобы піс хайдағ сурығлар кӧдіргебіс, чтобы пісті искеннер анда, чтобы президиумға кірген кізілер, чтобы андағ председательді совет старейшинді сығарыбысханнар, чтоб ол пістің чонды кӧдіре тартхан. Таштып аймаандағы улуғлар чӧбі амды кӧрік айында ла родтар чыырығлары ирт парзалар, кӧдірілген сурығларны иптирге чыылызар. Аны олар табылған депутаттарнаң чӧптезіп идерлер. Альберт Колумаев, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.